Eriizooba eihanga ryagiraho okushaba okw'omurundi ogwabiri na mushanju. Okushaba oku kwaba omu maka g'omwebembezi w'eihanga. Omu bigambo bye, Mama Janet Kataaha Museveni yaashabire eihanga okusaasirana hamwe n'okukira. Omu muringo nigwo gumwe, Mama Janet yaashaba Ruhanga okwihaho entaro eziri omu mahanga ga East Africa ezirimu eihanga erya Sudan hamwe n'agandi againe entaro. Here in East Africa we see the conflict in Sudan, in the DRC and often we have to ask foreigners to come and mediate between our own people and nations. Lord God, today we stand and ask you for forgiveness. You are the loving Father of all mankind, and it is you alone who holds the solutions to our many problems. We pray for the healing of our hearts in Uganda. Aha mukoro ogu, Chris Rwakasiisi ori omuhabuzi w'omwebembezi w'eihanga kandi owaaha obujurizi yaasiima omwebembezi w'eihanga ahabw'okuba eky'okureeberaho arikuheereza eky'okureeberaho omu bwire obw'emyaka ya Obote oku baabaire batarikureebana kwonka obwahati oku barikukora kumwe kandi oku bari abanyamikago. You ask me today Who is your greatest friend in Uganda? I will tell you without batting an eye, it is Yoweri. To have that spirit of forgiveness and reconciliation and to work with those who oppose you, it is a rare, a rare, a rare commodity which is not found in very many people. Bikiri aho, Bishop Titus Masika okuruga omu ihanga rya Kenya Yaayehanangiriza Abanya-Uganda okwetantara okukozesa kubi orurimi rwabo, ori yaagira ngu orurimi nirwita. Because you're having a, one challenge here and there in Uganda, don't condemn the nation. Which country has no challenges? No, every country has their own challenges. They are unique to themselves. But can we speak well about this nation? Can we speak well about our country? Can we celebrate our president who is here right now? That Your Excellency, the days Chris Rwakasisi was talking about, I used to come to Uganda and I've seen Uganda change in the last 38 years. Okushaba oku ori omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga Right Honourable Thomas Tayebwa we yaasiima omwebembezi w'eihanga ahabw'okuba eky'okureeberaho omu kurinda obusingye hamwe n'okugarukana. Say, God used you to bring peace and healing to this country because Some of us who never lived in those times when we read what used to happen and we say you chose the best slogan for your campaign which is protecting the gains. I think when Mr. Chris Rwakasisi gives this confession, if you would ask him, do you think any other president would have forgiven? Maybe, but very few forgive the way you forgive. Omwebembezi w'eihanga His Excellency Gen Yoweri Kaguta Museveni yaashoboorora bimwe aha byabaireho omu bwire obu Chris Rwakasiisi yaabaire ari omu kihome. Purezidenti Museveni naagira ngu haine abaabaire nibamuhabura ngu ahanikye Chris Rwakasiisi Kwonka Omwoyo aguma naamworeka ngu amusaasire eki yaakozire. Omwebembezi w'eihanga atyo nikwo kwehanangiriza abanya-Uganda okukira munonga ab'eby'obutegyeki okwetantara okuhoora enzigu. In the case of Chris, I think if I remember correctly, for them they had advised that I should, I should hang him. Chibita, do you remember that? Come and tell us, Chibita, judge. Because Chibita was my, my, my legal secretary. But in spite of all those unfairnesses, don't do any evil. You just keep doing the right thing Because I can see that God really has been on our side. Okushabira eihanga okw'omurundi ogwabiri na mushanju gwaba kuri ahansi y'omutwe ogw'okusaasirana hamwe n'okugarukana. Omukoro ogu gwaba gugyendereire kwijutsya abanya-Uganda ekirungi ky'okukwatanisa hamwe n'okutwariza omu buryo obwa Ruhanga. Amakuru aga gashakwa Ivan Nyesiga. Aba Tayari West omuri Kampala.